saa sya vilingi wa maũvoo. Mwana mũsyaĩĩsya, ũmũnthĩ nĩ wa kelĩ wa matukũ 14 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2022. Nĩkwatya watinda nesa mũthenya wa kwetha wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nĩ syavika saa 1:30 saa sya vaa Kenya, na ĩvinda ĩseo ya kũkũetea maũvoo ma w'o maĩkĩĩthye makele mavuti mombanĩtw'e na kũetwe kwaku nĩ andĩki na asomi ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Neena naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV na kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ. Nĩtawa Stephen Mwema, nake Teresia Mwende nũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twambe ũsisya amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na maovisa ma volisi kwambĩa ũkunĩkĩli kwa mũtumĩa wa mbee wa myaka 60 Mavindini etw'ĩkĩkana avukasya kana ka myaka 16. Ngavana wa kaunti ya Kitui nĩwakwata livoti ya mathii ala manatiiwe nĩ silikalĩ mbĩtu, ala maĩsaa mbesa sya mana nĩmekwĩkĩwa mbĩnĩ. Yu Raila Odinga no ũkwata mbau Kalonzo mwakanĩ wa 2027 atw'ĩke mũsumbĩ, easya ũu Wavinya Ndeti. Na seneta wa kaunti ya Kitui Kĩo Wambua enda mũsumbĩ atũme maovisa ma ita kũmina mũisyo wa aĩthi ma ngamĩla Kitui. Vilingi wa maũvoo. Kalĩvu mwenda mũsyaĩĩsya tũkũmanyĩthye, na ĩndĩ twambĩĩa na maũvoo makonetye ũteti, vala ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti wamwenda mũtongoi wa ngwatanĩo Azimio One Kenya, Raila Odinga, kũmwĩtĩkĩlya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwosa mwanya wa mbee wa kĩũteti ũnyuvaninĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2027. Wavinya Ndeti easya kana mbaĩ ya Mũkamba ĩendee ũkinyangĩwa nthĩ na ĩkeethĩwa nthoni mũno kwa mbaĩ ĩĩ kethĩwa kĩĩ nĩkĩkũendeea maũndũnĩ ma ũteti. Boniface Mũtĩsya nũkũtwambĩĩsya. Kwĩanana na ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩ kana vena kĩvũthya kĩnene kwĩ mbaĩ ya Mũkamba, na we ndesa ĩtĩkĩla kũvindĩĩsya na kũlalya mbaĩ ya Mũkamba yendee na ũvũthw'a, na mũno maũndũ makonetye ũteti. Support kama jamii ya Wakamba miaka mingi, na wako na audacity ya kusimama wanasema ati Mkamba ni nini? Ati Mkamba ni nini? Hiyo madharau mtawacha. Keni chao. Keni ucha. Ambaye matamuzi sio mno. Hapa na ile kati nini? Matatizo na sio maume, aume ama emone na engo nena. Mũkamba ndavũthw'a nĩ mũndũ. Wavinya nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩ mwene katĩ wa maũndũ makonetye ũteti vaa Kenya, na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aĩle kũmũtavya sanzũ ndongoi ya kyama kya ODM na ĩngĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga, na kũeka mũvitha na kũmũnenge mwanya wa kwĩthĩwa e ndongoi na kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ũu ũikwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, wĩta kana kura sya mbaĩ ya Mũkamba syĩthĩĩtwe itũmĩka naĩ kwa ĩvinda yĩasa. Tena ya kuona Wakamba kama ni ghasia, tuko na nyinyi. Hawezi kusema ati Mkamba ni nini, Mkamba ni nini. Mkamba is a, ukifanya nini, siasa za Kenya, Mkamba ako ndani ya map. Kama Mkamba haegemei pande fulani ama pande fulani, siasa za Kenya haziwezi kuendelea. Kwa hivyo, as a Kamba community, and I'm telling our His Excellency, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, sisi hatutaki kuchukuliwa na madharau na mtu. Na wacha nikwambie, sifichi sasa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambia Raila akuje nyuma yako. Na niseme wale wanatusi watu, wengine tuliwaona, kura za Ukambani zimetumika vibaya sana. Tunakusanya, tunaekea watu, tukiwaekea wanakimbia, mtu anaenda anafanya handshake. The last handshake ilikuwa ya mtu na mtoto yake. Yeye alipeleka tumbo yake ama alipeleka tumbo ya Wakenya? Matusi hatutaki kuheshimiwa. We can also speak politics. Tuheshimiwe. Aa elĩ nĩmaendeea na ũthingĩlĩla vata wa ndongoi ya kyama kya Wiper kwĩthĩwa ĩinengwa mwanya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩvinda yũkĩte. Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ aiweta kana ala mavũnyanĩaa mbaĩ ya Mũkamba nĩmo maunĩkaa na ũtalo wa kura sya mbaĩ ya Mũkamba na kũmatia Akamba mate na ũndũ wa ũmatethya. This time, support His Excellency Kalonzo Musyoka. And I'm telling you with no fear or favor, if you do not support him, we are not with you. Kwa hivyo, onyesheni na mkono. Tũkwĩthĩa ti andũ mate maana. Lazima watuheshimu kama jamii ya Wakamba. Nimeona watu wengine wako na matusi. Naona watu wanatembea huku wanasema ati wale wanaongea na rais, ati hao wanapeleka tumbo zao. Ile chakula gavana amepewa Machakos, amepeleka kwa nyumba yake ama amewaletea nini? Unataka aendelee kutafuta ama akae White House? Walipiga 60%, tukapiga nini? 80%. Alafu mnatuona sisi mnatuchukua tu. Eh? Hata sisi tukionekana tunadharauliwa hivyo. Hiyo madharau mtawacha. Tunasikizana? Yeah, na baba ite. Wakanisaidia tuka collect data, tukapeleka national government, tukapata chakula. Na tena pia tulikuwa na mkutano wengine, na DG ndio alikuwa kwa hiyo mkutano. Tukaambiwa tuangalie area zetu vile ziko. Hiyo data mmefanya tena. Tumepeleka national government. We are going to work together for the benefit of our people. Wale watu wamechagua president ndio wamechagua nani? Watu, hata wale hawakumpigia ni wake. Tunaelewana? He is the president of the Republic of Kenya. Na lazima afanyie kila mtu nini? Kazi. Wale walimchagua na wale hawakufanya nini? Si mmeniambia vizuri hapa? Wale hawakunichagua nisifanye nini? Nisiwatupe mbali. Kwa hivyo sisi tufanye kazi, watu wetu waweze kusaidika. Kuna vitu nimesikia. Ni wakati wa kiangazi, watu wetu wako na njaa. Lazima gavana wetu afanye kazi na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali, na ni lazima afanye kazi na serikali ya kitaifa. Sisi walio Na naisye nesa, projects iyĩkwa, get committees ila sya ground, syĩtawa ata, syĩta PMCs, project management committee. Vai project yĩkĩka kĩsionĩ vate project management committee? Nũndũ mesanĩ sya contractor nĩsyĩthĩawa syĩkĩtwe certain percentage nĩ kenda andũ asu maũngamĩe wĩa. Kathiani project isu syaendee nũndũ imanzyaĩasya nĩmwe ĩkalai mwĩ ngũlũ. Ĩndĩ nĩwĩsĩ ngavana wa wenyu ũmũnthĩ akaminĩa Mavoko aumĩte Kalama na Machakos Town. Kwoou in the interest ya time, syĩndũ ila takũna nĩ nzeo. Kw'o, nĩendasya kindly, mbesa ila, syĩndũ ila syonthe twaneenea vaa, and thank you, Waziri wa Finance and your team. Tũisonga na mbee, tũkwate maũvoo makonetye ũsesei. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoki Wambua nĩwakũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto akunĩkĩle vata wa kũete ita kauntinĩ ya Kitui kũmina na ũvungũlu wa mũuo wa myaka mingĩ katĩkatĩ wa aĩthi ma ngamĩle na ene nthĩ isionĩ kauta sya kauntinĩ ĩno ya Kitui. Kwana Seneta Kĩĩo, o ũndũ Mũsumbĩ Doctor William Ruto woonie vata wa kũmina na ũvungũlu wa mũuo kwĩlembetanĩ ya Rift Valley ya ĩũlũ, naw'o maovisa ma ita maĩlĩte kũtũmwa Kitui kũmina na mũisyo wa aĩthi ma ngamĩle ũla wĩthĩĩtwe kwa mbee wa kĩlungu kya myaka 30 ũtaakwata ũsũngĩo. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoki Wambua nĩwakũlya silikalĩ yĩtũme maovisa ma ita kauntinĩ ya Kitui o ta ũndũ yĩkie Rift Valley ya ĩũlũ, no kana kũmantha ũsũngĩo wa kũtwawa ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa kumanwa na ngusanĩsyo katĩkatĩ wa aĩthi ma ngamĩla na ekali ma Kitui. Seneta Kĩĩo eweta mathĩna ala me Kerio Valley, Turkana, kaunti ya Baringo na kũndũ kũngĩ kĩvathũkany'o, kũla asikalĩ ma ita matũmiwe kwĩo no kana kũtũngĩĩa mũuo mavw'anene na ma Kitui, na nzĩa ĩĩ nĩyaĩle kũatĩĩwa kauntinĩ ya Kitui. Thĩna ũla wĩ na mũndũ wa West Pokot na Turkana na Baringo maithĩnany'a nũndũ wa bandits. Thĩna ũsu pia wĩ na Mũkamba wa kaunti ya Kitui. Andũ maitũ nĩmaendee na kũawa, na mete makũawa. Na kuma ĩla mambĩĩie kũawa, kwambĩĩa actually, I think 1974, kũvika siw'o, andũ asu, vai mũndũ o na ũmwe waakwatwa nĩ kwondũ wa kũaa andũ maitũ. Nenda kwasya, ĩtambya yĩĩ yosiwe ya kũtwaa andũ ma jeshi katika naku Baringo, the same ĩtambya nĩyoswe, andũ ma jeshi mekĩwe along that line, kuma ngalĩko ya ĩũlũ Sikuru, la Kyuso, Ngomeni, kwĩsĩla Nũũ, Nguni, kũthi all the way to Mũũtha, twĩsĩlĩte Ndau Malalani, to make sure kana belt ĩsu nĩ properly protected. Na kĩla kĩndũ tũkwenda, twĩka na maũndũ maingĩ. Twenda aĩvi aa ma ngamĩla, masukumwa nza na ngamĩla syoo, ĩthĩwe one way traffic. Syumaalũka nza, sikasyoke kũũkitwa yĩngĩ. Ĩngĩ, Seneta Enoch Wambua nĩwaweta kwa oyu ta atongoi ma kaũntĩ ya Kitui nĩmatatĩte ũtwaĩĩsya ũneenany'a wĩna unĩko na mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ, ateo mawĩw'ano moo na minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Professor Kithure Kindiki, nĩmaĩlĩte ũthũkũmĩthw'a kwa mĩtũkĩ. Na nyie ngũneena na Waziri Kindiki, nũndũ nĩnaendie nake Ngomeni kwethĩwa na mathĩna asu. Nĩwatũnengie additional asikalĩ ma KPR 250. Na asikalĩ asu, community tayari, kuma Sikuru kwĩsĩla Ngomeni, kwĩsĩla na kũu Nũũ, kũka nginya all the way to Mũũtha, including Ndau Malalani, Zombe, Mũtitũ, communities ila syaĩlĩte kũ benefit kuma kwa allocation ĩno ya asikalĩ 250 tayari nĩma identify andũ ala maĩle kũandĩkwa NPR. Nenda kũkũlya Kindiki ndakaselewe mbee wa vau, oke commission asikalĩ asu, na mainengwa mavuti malike wĩanĩ. Kũkony'a maũndũ ma ũteti, Seneta Enoch Wambua nĩwaweta ĩvinda nĩyĩvikie mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe na mũĩkĩĩo kana tikiti wa Azimio kula nene syũkĩte ũkethĩwa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Ĩla nawetie nasya mwaka ũũ tũkwambĩĩa ODM na mũtongoi wayo, nĩwe mũtongoi witũ wa Azimio, Raila Amolo Odinga, ma support Kalonzo kwa kwĩtha mũsumbĩ wa elections sya 2027. Message ĩsu nĩyavikie vala yaendaa, na mĩvango ĩendee na kwĩkwa. Na yu eweta ĩvinda ya ũteti nĩyambĩĩisye, na silikalĩ ya oyu nĩyaĩle ũvathũkany'a mboya sya ũteti kĩla wikendi na kũmũthũkũma mwene nthĩ. Seneta Kĩo eweta ngalama ya maisha nĩyĩsie kwĩkinyĩa mũno o silikalĩ yĩendee na ũteti. Siasa wamina kũnyuvwa siw'o kwambĩĩa ũnĩ ũlikaa maũndũnĩ ma kĩvango lwa the next election. Na isu nĩ siasa na ti kũu kwĩkw'oka nĩ kĩla vandũ. Oyu kĩla tũkwenda, nĩtũkwenda mboya ndio. Kwoou nĩngũ expect a better response kwa drought. Mauma mboya, mathi mamanthe lĩu, manenge andũ lĩu. Mauma mboya, mathi mamanthe mbesa itwawe masukulu nĩ kwondũ wa kĩsomo kya syana sitũ. Kuma vaa myakonĩ ya mbunge ya Senate mũsyĩ Nairobi, ndilivotea vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno, Benjamin Mwaka. Tũithi ngalĩko sya Kitui, ngavana wa kaunti ya Kitui, ta Julius Makau wa Malombe nĩwanengeleelw'a livoti ya mathi ala silikalĩ ya kaũnti ya Kitui ĩtiĩtwe namo nĩ mwene kĩvĩla wa komitii ĩla ĩnakunĩkĩla ũĩkĩĩku wa mathi, Engineer Nicholas Muthui, vala waasya kana waumbũla kana makoani ma kĩmanza kya silingi mbee wa bilioni 1.1 nĩ ma nzeve na maovisa 91 ma silikalĩ mbĩtu nĩmakwatĩanĩa na makontrakta kũtwaĩsya ũlũsani wa kwosa ndĩvi vate mĩlati matwaĩsye isionĩ sya ndũanĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. We shall have the closing prayer. Nzama yĩ mwanya ĩla ĩnolotetwe nĩ ngavana wa kaũnti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, mwaka mũthelu kũkunĩkĩla ũĩkĩĩku wa mathi ma silikalĩ ya kaũnti ya Kitui nĩyavikya livoti ĩsu mbee wa ngavana wa kaũnti ya Kitui, maovisa ma silikalĩ ya Kitui, o vamwe na ũũngamĩi wa mbunge ya kaũnti ya Kitui, vala komitii ĩĩ ĩnakunĩkĩla ũmĩlu wa mathi ma kĩmanza kya silingi bilioni 2.5 kana pending bills, na ila inataĩtwe nĩ makontrakta. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa komitii ĩsu, Engineer Nicholas Muthui nĩwaweta ĩtina wa kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩlati ĩla ĩnatwaiwa isio na kũtambũka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntinĩ ya Kitui, methĩie mĩlati ĩmwe makontrakta maendee na kwĩtya ilovia syayo ndĩathela na kũthũkũmwa ũndũ vataĩlĩte, na ĩngĩ ndĩavikĩa na kwambĩlĩĩlw'a ũkunĩkĩli ũũ ũiola silikalĩ ya kaũnti ya Kitui kuma kĩmanza kya silingi bilioni 2.5 mũvaka bilioni 1.4. Where money was paid fraudulently, recovery proceedings should be instituted and county staff who are involved be surcharged. Actually, the contractor pays and the staff pays. Suspected fraudulent claims should be forwarded to investigating agencies for further action. This one, they need to go to EACC because we need to deter this kind of practice. If we want to develop our county, there is no way we are going to be involved in such malpractices. So that will be a lesson to those who will maybe plan to have such strategies. Ĩtina wa kwĩthĩa mĩlati ĩmwe na ĩla ĩkĩtwe masavunĩ ma silikalĩ ya kaũnti ya Kitui ĩtaathũkũma na ndyaĩle kũĩvwa, vala kĩmanza kya silingi mbee wa bilioni 1.1 ne mĩlati ya nzeve. Nicholas nĩwaumbũla ĩngĩ mĩlati ĩmwe yatwaiswe ithekanĩ sya kĩmbene na ilovia sya mwene nthĩ, ekonany'a maovisa 91 ma silikalĩ mbĩtu ya kaũnti ya Kitui kũkwatĩanĩa makontrakta ala mananengetwe kandalasi na kũmanenge mavalũa ma kwonany'a kana wĩa nĩ mũthelu, na kũngĩ ũtaaĩsa kwambĩĩa mavalũa ala makwonany'a makontrakta asu nĩmaĩle kũĩvwa nĩ silikalĩ ya Kitui. County staff who facilitated or abetted fraudulent claims to face disciplinary action if it's not serious enough to go to EACC. And we notice some people had more than 50 companies registered, whether business names or real companies, more than 50, single person. And you'll be shocked, you'll not see his or her name there. Ngavana wa kaũnti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nake ayathana kũĩva wĩa ũla wathũkũmwe na ũtonya kwoneka vala komitii ĩwetete kĩmanza kya silingi bilioni 1.4 nĩsyo silikalĩ ya kaũnti ya Kitui yaĩle kũĩva, ũte na thiĩ ũla wĩthĩĩtwe wĩ vo wa kĩmanza kya silingi bilioni 2.5. Malombe nĩwaweta silikalĩ yake yakwata ilovia ĩthĩa ĩkĩĩva thiĩ ũsu twĩvikĩa mwei wa mũonza. I think it is my responsibility and those of us who have been given the responsibility of stewarding and leading this county to ensure the recommendations which have been made are actualized. And where people have stolen pesa ya watu wa Kitui, unataka tufanye nini? Irudishwe. O na ũu wĩ vo, Malombe nĩwaweta onthe ala mekonisye na ũlũsani na mũvaka moswe matambya ma kĩ-mĩao na kũĩva ilovia ila moosie kwa nzĩa sya ũlũsani kuma silikalĩnĩ ya Kitui. Ĩngĩ Malombe nũumie ũkany'o mũvyũ kwa athũkũmi ma silikalĩ yake ala methĩĩtwe na ĩsilya ya kwenda kũtwaĩĩsya syĩko sya ũlũsani nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. There are cases where people are told, "If you want to be paid, pay so much of the money you are supposed to be paid for your payment to be processed." We want such behavior to end. Please, let that behavior end. And where we detect it, we will not hesitate to remove such people. Even sasa, wale ambao walikuwa wanahusika kwa hiyo tabia, should we leave it like that? Tukisema huyu si mzuri, are we bad people? Watalia huku in the streets, in the cafes and other places, social media. But if we allow that, then we are going nowhere. And we are not worthy the positions you are elected to, the positions you are appointed to, and the trust the people of Kitui has placed on us. We must change this county. This county is ours. And certain behavior lazima tumalize. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno, Onesmus Kyalo, mwana mũsyaĩĩsya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo kauta. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Nĩ kũthi kotinĩ weethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standards syĩtĩkĩlĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siitwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsya o vandũ. Naĩ fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩ vingũe server yaku. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Ũyũ wendaa ĩ. Ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩna? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũve vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ ona ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthokee mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Ya, Mweni. Na ũkenda kyaisua? Ya, Mweni. Kĩva kĩina nĩtũseleiwe? Jina wa ĩnya. Nĩkĩ nĩnakwĩie ya maziwa kwa no yĩkale ona myei ĩtatũ? Asi, wĩmaanisha no yĩkale myei ĩtatũ? Ĩĩ, Mweni. Enda ũlatĩlye ngalĩ. Mweni, ĩkala nthĩ. Ĩthĩa Mweni, eka nosilike. Mweni, nĩnakwata kinya kwata mĩi ĩthĩa, ĩthĩa Mweni, eka nokĩla kyai ndatĩka ĩmwe. Wazi poa ni poa. Mũthenya mũseo, manzi poa. Afya nzeo, manzi poa. Nĩw'o mũsyĩ mũseo. Manzi poa. Manzi poa nĩ nzeo kwa andũ onthe. Yay! Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya ngusanĩsyo ikonetye malĩ ya ene nthĩ ngwatanĩonĩ ya Matu Wendano kũya Matũngũlũ no ĩnanyamasya amemba ma ngwatanĩo ĩĩ. Mwei mũthelu, ũmbano wa amemba aa nĩwongamie, na yu amemba aa nĩmavanĩe kũtwaĩsya syĩkalo syoo ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala meũkũlya vethĩwe na ũtheu ĩũlũ wa nzama ĩla ĩtongoesye ĩkundi. Boniface nũkũtũelesya. Ithyĩ tũyĩsĩ kyaũ kĩendee vaa mũũndanĩ ũũ witũ, na nĩ kĩndũ kĩtũnoetye mũno na kĩkatũsengy'a. Na yu kĩla tũkwenda ũnĩ tũkomane, twĩkomana nĩ kana ĩla nzama twamanengie mandate matũtee mũũnda ũmwe, nĩ kana matũnenge, nĩmatee mavikie vaa, nũndũ twakĩtie kwĩw'a makoani mambĩĩsya na tũimanyaa mbee na ĩtina. Akenga naĩ nĩnĩandĩkaa, na aandĩka andũ mate thaũ nĩmamũĩkĩĩthisye. Ũnĩ ũva aandĩke andũ mate thaũ. Nakũlilye-ĩ, andũ asu aendie aumbũa mamũĩkĩĩthya na asyoka amathika? Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, nĩtũkũkya ũekeo nũndũ wa ngewa ĩsu. Ũvĩtũkani ũsu nĩtũkwĩthĩa tũikũnengeleelya. Twĩsonga na mbee tũthi ngalĩko sya Makueni. Ene nthĩ ma isio sya Nzavonĩ, wadinĩ ya Thange, kauntinĩ ya Makueni, ala methĩĩtwe maitambũka mũendo mũasa kũmantha kĩw'ũ, mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa ikundi ĩmwe ya kĩmbene ya Bilal Mission yĩ ngwatanĩo na makundi angĩ kwambĩĩsya mũlati wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ. Amwe ma ene nthĩ maineena nĩmaweta kana ĩtambya yĩĩ nĩũtetheesya vanene kwa kũolangĩla amanyĩw'a moo mũio wa kũtambũka sukulunĩ kĩla mũthenya makuĩte kĩw'ũ. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ kumana na mũlati wa kĩw'ũ ũla wambĩĩw'e rasmi kĩsionĩ kĩĩ kya Nzavonĩ kĩla kĩ wodinĩ ya Thange kauntinĩ ya Makueni nĩ ikundi ya Bilal Muslim Mission. Vala ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ maweta ta meũthĩnũkw'a thĩna wa kũtambũka mĩendo mĩasa maimantha kĩw'ũ kya kũtũmĩa, na ĩngĩ kũkwata ĩvuso ya kũendeesya maũndũ angĩ moo ĩvindanĩ yĩla manatũmĩa kũmantha kĩw'ũ kĩĩ. Kulikuwa na shida nyingi ya maji. Saa hii tumepata maji, tutakuwa tunachota maji hapa, watoto wetu wanapikiwa, tunatumia maji kwa msikitini kutawadhia, na tutajaribu sana kupanda mboga, miti, na mifugo yetu itafaidika kwa haya maji safi. Tulikuwa tunaenda kuchota maji mbali, na mtu anaacha kazi zake kama 2 kilometers. Saa hizi tutakuwa tunachota hapa karibu. Doctor Gul Ahmed Sunar, ũla ĩkundi yake ya World Federation Aid yakwatĩanĩa na yĩ ya Bilal Muslim Mission kũete mũlati ũũ wa kĩw'ũ. Aiweta kĩeleelo kyoo kĩnene ta kũola thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa isio mbũmũ sya vaa nthĩ ya Kenya na nthĩ ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Sisi tunahudumia nchi karibu 28, na mojawapo ni Kenya, Tanzania, kadhalika, kadhalika. Tulipata maagizo kutoka Bilal Muslim Mission Kenya kuwa hapa mlikuwa tayari na borehole moja, lakini ambayo maji ilikuwa inatoka ilikuwa haistahili. Mwaka huu tuko hapa, mwaka jana tulikuwa Pakistan, sasa hivi nimetokea Tanga, Tanzania. Tunasaidia kupeleka maji safi ili watu wapate uhai na wapate ile dignity. Sunar ũngĩ aiweta kĩĩ ta kĩũtetheesya kũolela andũ ma isio ii na mũno amwaitũ mũkuo wa kũmanthaa kĩw'ũ kwĩsĩla mĩendo mĩasa kĩla ĩvinda. Kutokana na kisima chenye tumechimba, maji haikuwa safi, na tuko na mfumo wa kusafisha maji, mtambo ambao unagharimu milioni kadhaa. Tukaona tuwekee wakazi wetu wa Mzavoni ili wapate maji safi. Hiyo maji inapitia hizo mashini na kuchujwa ikakuwa safi, inatolewa kemikali zote na chumvi yote iko kwenye maji. No, tunachoona ile impact inapokuwa wakina mama na wakina dada wakipata maji masafi nyumbani, ile time yao ya kwenda porini, kwenda mbali kilomita 5, 7 kutafuta, waweze kuwa wanaumwa, wameumizwa, au wakakabizwa na mtu mwingine, inakuwa lazima. Sasa ile muda wamepata fursa, nyumba inakuwa stability kidogo. Maji itafaa kwa mafugo vile vile, watu wanaokuja kwenye eneo kubwa itakuwa watafaidika sana kwa hapa. MCA wa ward ĩĩ ya Thange, Eric Musyoki Katuma, ayenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa mũlati ũũ nĩ kana ũendee kwĩtha wĩ wa ũtethyo. Ĩũlũ wa kĩĩ, Katuma aiweta nũnasukumie kĩsio kĩĩ kũkwata ngome ya kĩw'ũ kuma kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni ĩla ĩkwĩnzwa nthĩnĩ wa ilungu ya myei 6 yũkĩte. This place is very dry. Na we have a shortage of water, and water is life. Ndio maanake tunasema tunashukuru sana. Na Nzavoni na andũ ma Ngolani mwĩ bahati mũno. Sasa you have this project, na pia the county government kuna water, sand dam pia inakuja hapa Nzavoni. Si hiyo ni kitu mzuri? So utapata in the next few months, Nzavoni and this area, the lower area of Thange ward ama Kinyambu, hamtakuwa na shida ya maji. To our donors, I want to urge you again. We still need more water. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Thange, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mwendwa mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, vala kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa ĩana kya athũkũmi vaa nthĩ ya Kenya nĩkyo kyawetwa kwĩthĩwa kĩyĩandĩkĩthĩtye na makundi ma walany'o wa kwiĩa ilovia ila makakwata mamina kũthyũmũĩa wĩa. Ũkunĩkĩli kuma kwĩ ĩkundi ya RBA wĩonany'a kana kĩlungu kĩnene kya Akenya nĩkyũlea kũthũkũma na kwĩthĩwa kana nĩkyũlea kũthũkũma na kũthyũmũĩa wĩa nũndũ mai na kĩndũ matonya kũtũmĩa mamina wĩa. Na ĩndĩ Angelina Musee nũkũtũelesya. Ũũ nĩ kwĩanana na mũũngamĩi mũnene wa maũndũ ma ũkunĩkĩli nthĩnĩ wa mũvĩa wa kũthĩnĩkĩa ilovia sya ũseeni kana Retirement Benefits Authority, James Ratemo. Nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na walany'o ũũ nĩ kana mavikĩe kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana mũthya wa mwaka ũũ, vala ũkũweta kana ve na waĩlu wa ene nthĩ kũsisya ũnĩ woo na kũsave ilovia sya kũtũmĩa kavindanĩ kala mathũmũĩa wĩa. Ambao wamejiunga na mashirika haya ni asilimia 25. 25 tu kwa watu wote ambao wanafanya kazi humu nchini Kenya na wanapata kipato. Eti ni asilimia 25 tu ambao wamejiunga na makundi haya. Kwa hivyo, matumaini yetu ni kwamba itimipo mwaka 2024, tumetoka asilimia 25, tumefika asilimia 30. Ili angalau tupate kwamba 30% of Kenyans wako tayari kwa kustaafu. Nĩwaweta kana kĩlungu kya 75 ĩũlũ wa ĩana maiyũmbanĩtye kũthũmũĩa wĩa nĩkwĩthĩwa maiyandĩkĩthĩtye na mĩvĩa ĩĩ ya kũthĩnĩkĩa ilovia sya ũseeni. Hivi sasa tunasema kwamba kwa hivyo 75, asilimia 75 hawako ready kuretire. All when they retire, they have nothing. No wonder they may not retire. Hawatataka kustaafu, maana atastaafu akule nini? Bado kodi inamhitaji, yani kulipa rent inamhitaji, vyakula, matibabu. Na unajua watu wanapozeeka, magonjwa yanaanza kuandama. Kwa hivyo imagine tuko tuna asilimia 25, tunataka tufike angalau asilimia 30 ifikapo 2024. Na sasa mmeona kwamba hata serikali ya sasa ya rais wetu Ruto anasema kwamba watu lazima wa save towards their retirement. Wewe tunataka ujiandae, maana hizi ni fedha zako. Usipofanya hivyo utastaafu, maana kustaafu lazima, lazima. Tumesema ujana ni kama nini? Ni kama umande. Jua likichomoza, umande unafanya nini? Unayeyuka. Kwa hivyo siku moja lazima itafika kwamba uweze kupumzika. Ũu woka kavindanĩ kala mũvĩa ũũ wambĩĩsye ĩseso ya kyumwa kĩmwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na mĩvĩa ĩĩ, kũĩkĩĩthya kana kavindanĩ kala mathũmũĩe mawĩa, mai na nyamaa mayenda ũtethyo kuma kũla kwĩ syana syoo. Wengi vijana wanasema eti wale ambao wanastahili kujiandaa ni wale ambao wamekaribia, lakini wakati wa kujiandaa ni sasa. Wengi wanasema eti wale ambao wanastahili kujiandaa ama kujiunga na makundi haya ya kuwekeza malipo ya uzeeni ni wale tu ambao wameajiriwa na makundi ya kibinafsi ama serikali. Lakini tunasema ikiwa tu wewe unapata kipato, hata kama wewe ni mtu wa kusukuma rukwama ama mama mboga ama wauza maji, pindi tu wewe unapata mapato, wewe pia tumekuja kwa sababu yako. Maana itafika siku hiyo kazi unayofanya utaacha kufanya, maana aidha utakuwa umekuwa mgonjwa, umekuwa mzee, ama hata umefutwa kazi na yule mwajiri wako. Hata kama unafanya kazi ya nyumbani, wewe pia unastahili kujiunga na shirika hili tunaita Individual Retirement Benefits Plan, ama IPP kwa ufupi, Individual Pension Plan. Ujiunge, na kujiunga ni very simple, unajiandikisha tu. Hata ukipata shilingi 20 kwa siku, weka. Kwa hivyo wakati ni sasa. Kwa hivyo usije ukasema ati, "Mimi sijaajiriwa." Hapana, ikiwa tu unaweza kutengeneza pesa. Yeah, even if you are self-employed, you can join a pension scheme and plan for your retirement. Ili tusije tukapata kwamba watu wamekuwa wazee sana na wamekuwa mzigo katika serikali. Kavindanĩ kau, Monica Awings, na ũla nĩ director ũkunĩkĩli na ũvangĩthya mũvĩanĩ ũũ, nĩwaumbũla kana nĩmatetheesya ene nthĩ kavindanĩ kala malea kũkwata ilovia syoo sya ũseenĩ kwa nzĩa ya kĩmĩao kũkwata aki ya ilovia syoo. Scheme so that they are enabled and they are aware of their rights as members, that if at all they leave employment, they're supposed to get their benefits within 30 days. Of course, there are cases where now the 30 days turns to maybe 60 or to 90 days. In such cases, maybe they are allowed to file a complaint with Retirement Benefits Authority. We have a complaint section that is able to now deal with that particular complaint and be able to resolve whatever issues that may be pending in that particular scheme. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto yu enda ngwatanĩo sya athũkũmi kũvĩndũa ũndũ syosaa maũndũ ma ũthũkũmi na kũsisya ũndũ itonya kũseũvya mawĩa maingangĩ vandũ va kũsisya ĩũlũ wa kwongelangwa mĩsaala. Ruto aneeneie kĩĩ kavindanĩ kala ekomanĩte na ongamĩi ma athũkũmi State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala athũkũmi maũngamĩwe nĩ mũandĩki mũnene wa COTU Francis Atwoli. Lilian Mũtukũ ena ngewa ĩno. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwasenda ngwatanĩo sya kĩũtandĩthya kũalyũla ũndũ itwaĩsyaa maũndũ ma kĩũthũkũmi. Ruto nĩwamenda mathanthasye mesilya moo ũndũ wa kwongelana mĩsaala na kũvingũa mawĩa kana kũia mbesa mbeange. Kubaliane na nyinyi ya kwamba tushirikiane tuone vile tunaweza kuongeza wafanyikazi wa taifa letu la Kenya. We create more jobs so that we have more workers. I want you to work with us. Mambo ya employers, employees wale wameajiriwa. Number two, tukubaliane vile we will create more jobs and employ more workers for Kenya. Number three, apart from salaries and all, and the other things that are important, we make sure that we begin the culture of home ownership, and it should be championed by the workers leadership like yourself. Aineenea kavindanĩ kala ekomanĩte na aũngamĩi ma athũkũmi vomanĩ ya mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, aũngamĩi ala metongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi COTU Francis Atwoli, ũmbano ũla ũngĩ wĩvikĩtwe nĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na minista mũnene Musalia Mudavadi katĩ wa atongoi angĩ. Tumemaliza uchaguzi. Hata hii mambo inaendelea ya mkutano, mkutano, maandamano, sijui wapi. It's part of our democratic space, there is no problem. Wacha kila mtu, bora mtu asiharibu mali ya mwingine, bora mtu asikoroge watu, kupiganisha watu. Anybody can say whatever they want. Because Kenya must move forward. We have no issue. I have particularly no issue. Kwani mtu akienda kufanya mkutano moja pale, ananizuia kufanya kazi ya rais? Si mimi naendelea na kufanya kazi ile mmenipatia. Na serikali tunaendesha mambo inasonga mbele. Ile kitu mimi siwezi kubali ni ile ukora tulikuwa tunaambiwa, "Oh, lazima kuwe na handshake, ndio sijui nini." That one I will not agree. We want to move the country forward, and we cannot be discussing always what is in it for the leaders. When are we going to have a conversation? What is in it for the workers and what is in it for the ordinary Kenyans? That's the conversation we must have. Na mmesikia, sijasema ati mkuje mkuwe wanachama wa Kenya Kwanza, hapana. Na hiyo sijasema, hiyo sijasema. Hiyo, that is not how I want us to work. I want us to work for the people of Kenya. Mũsumbĩ William Ruto nĩwongela kana ngwatanĩo sya kĩũtandĩthya nitetheesya kũthũkũmĩthya mĩao, kĩndũ kĩla kĩetae wĩananu na ũũmwe maũndũnĩ ma kĩmaendeeo. I am happy that now we have the way, the court has ruled that we now move together, and I want to ask all employers, all employees to now we comply with the law. It is going to help our workers in old age so that they have the necessary support that they will get once they retire and they do not have the kind of energy they have today to work. And much more importantly, it is going to increase our savings as a percentage of GDP. And it is very important. Hii Hustler Fund, ambaye ni, is now going to 3 months, we have already saved a billion shillings. Hii, in 3 months. Na kwa sababu tuliinsist, every borrower 5% unaweka, sio kwa serikali, ni pesa yako. Unaweka kwa saving yako, whoever is borrowing. You know, it's your money, but we are saving it so that you can use it on a rainy day. NSSF, which is 60 years, I think. Yeah, 60 years. You have, the savings in NSSF is 320, 330 billion. Sasa, 60 years, 300 billion. 3 months, we already have a billion. We can get 360 billion, hiyo mumesave kwa NSSF for 60 years, we can do it in 5 years. Nake mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya COTU, Francis Atwoli, nĩwathingĩlĩla kana ĩvinda ya ũteti nĩ ĩthelu, na kwathana kana ngwatanĩo ĩĩ ya COTU yĩtha yĩthũkũma vamwe na silikalĩ kũsukumĩĩsya kũtwaĩsyo kwa maendeeo, ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na minista mũnene Musalia Mudavadi. You cannot reverse. You can say, "I don't like it, I don't want it," but you can't reverse. And such situations must be accepted. We as workers, Your Excellency, we must recognize the government as we work with the government of the day. The president is passionate about reviving the economy of this country. So by you coming to support him, you are on the same wavelength. And we were wondering then, the people you are telling us to support had destroyed the economy of this country. So where was the Kenyan worker to be placed? Ajenda ya rais wetu sio kulipisha kisasi ama kuangalia mambo ya nyuma. He is very resolute, anataka tuende mbele and we build the country together. That is why he's very comfortable in receiving everybody and talking to everybody. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lilian wa Mũtukũ. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Lilian nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Nĩtũsyokethetye na ĩvinda ĩte ĩasa na maũvoo kauta. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa. Ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe anew'ĩkie ayasya ĩ, "Ngũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake ĩ, anew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Nĩtwasyoketha mwene mũsyaĩĩsya ĩkundi ya Japan International Cooperative Agency, kana JICA, nĩyatwaisye ũvandi wa mĩtĩ mbee wa 1000 sukulunĩ wa mũsingi wa Katheka, ũla wĩ wodinĩ ya Kaui, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa syũa, kaũntĩnĩ ya Kitui. Ĩseso yĩĩ ĩvanĩĩwe kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko ungu wa walan'yo wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Alafu tunaweka maji, alafu tunafungia. Agnes Chika nĩ mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ vaa nthĩ ya Kenya, na vala waweta kana nĩmavanda mĩtĩ ya myunyi o vamwe na ĩla ya matunda sukulunĩ ũũ. 1000 in primary school forest trees and 160 fruit trees, which is composed of mangoes, avocados, oranges, macadamia and lemons. So the people are, it's an exercise we are doing today with the people and their teachers. And then we have also donated to the secondary school 500 forest trees, which they are going to plant as the rain season come. In primary school, they have a borehole where they are going to do the drip irrigation until the rains come. And we have one of our member who is a forester, is called Bernard Kigwa, who is going to be doing the monitoring and monitoring of the trees so that they don't die. O ta ũu nĩwaweta kana nĩ ĩseso ĩla ĩvanĩwe kũalyũla mawĩthyũlũlũko ma kaunti ĩĩ, vala wathuthie ene nthĩ mekũne na ĩseso ĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ. The county, because of the impact, this place is a bit dry, and when we get the forest trees, it will make a big difference. We want to make Kitui green, and we also want to make the school, as they grow, as the pupils grow, they grow with the trees. So this is also a culture change for the students, and we want to instill this culture to most of the people. Kivu wa kĩsio kĩĩ kya Kaui nĩwatũnga mũvea kwa ĩseso ĩĩ ya kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko walanĩonĩ wa Mũsumbĩ William Ruto. Tumefaidika sana kama kijiji na kama area kwa kusoma teknolojia ambayo imetumika kupanda hii miti na kuwa na watu ambao wako na maarifa ya juu sana kutuelimisha jinsi tunaweza badilisha mazingira yetu. Kwanza nikishukuru, tumekuwa mstari wa mbele kulingana na vile rais wa nchi hii, Dr. Samuel Ruto, angetaka tubadilishe mazingira yetu kwa kupanda miti na kutunza. Kwa hivyo ningetaka kuhimiza watu wangu, shule hii iwe kama area ya kuja kusoma, wale wengine wasome, wakuje kuona jinsi wanaweza panda miti na kuitunza. Mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ nĩwaweta kana sukulu ũũ nĩwĩthĩĩtwe na ĩvango ya alimũ na amanyĩw'a kũnyithasya mĩtĩ kĩla mũthenya, o vala waweta kana nĩmaũthi kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ. Mũvango ũũ nĩ kwĩthĩa sukulu witũ wĩna borehole ĩla yĩna kĩw'ũ kĩanu kya kũvanda kũnyithya mĩtĩ ĩno, na tũvangĩte na alimũ kana ĩla mĩtĩ ĩĩ, na nĩmo menyithasya, na nĩtwĩkĩte ũndũ ũũ nĩ kana syavika 3:10, alimũ na syana makumaalũka nza nĩ kana manyithye mĩtĩ ĩsu. Alimũ makasupervise mĩtĩ ĩsu, make sure nĩyasũvĩĩka. Give on global warming is that let's plant the trees. It's an easy exercise and the benefits are very, there's a big benefits. The benefits are very many. In a tree it will bring you water. In a tree, when it matures, you'll have wood and all the advantages. Ngũripota Evelyn wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina, twĩsonga na mbee. Akui ma matatũ nĩmakwatanĩa na anyanya mũsyĩnĩ wa Ilovi kũtanĩa mũthenya wa wendo kana Valentine's Day kwa kũnenga akua moo malaa na chocolate. Akua aa mambĩĩe ĩseso yĩĩ kĩwanzanĩ kya bus kya Kencom kwa kĩla meũwetete kwonany'a wendo woo kwa akua moo, maikũlya atandĩthya ma ũkui kũndũ kũla kũngĩ vaa Kenya kwĩka maũndũ ta aa kwa akua moo nĩ kenda kũmony'a ũndũ mamendete. Ni kupika tu. My name is Mark Kiplimo. Nasema yani nimeenjoy sana kwa sababu pia mimi nimekuwa naenda Kenyatta. Nimepewa hapa chocolate ya kutoka Dairyland. Na nimeenjoy sana kabisa. Pia na hii maua, hata sijakuwa na expect kama nitapata. Na nimepewa free. Tukipeana maua, we are showing our love to our customers. Wamekuwa wakitusupport. This is a sign that we love them and we appreciate for their support that they have been giving to us. Twĩsonga na mbee, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Mũsumbĩ Doctor William Ruto na mũka mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua na mũka vamwe na ndongoi ingĩ nĩmatwaisye mboya ya kũtũnga mũvea kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya we asindie kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka mũthelu vinyanĩ wa mboya, vala ala masindanaa nake mavangĩte kũtũmĩa system na deep state kũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ, ĩndĩ mayakwata. He has also rejected thee from being idolatry, huwa inawekwa katika kiwango. Today we want to thank God for the people of Kenya that have chosen God to be their God. We want to thank God for the leadership that God has given us, a leadership that cherishes God and loves God and loves the people of God. Because you can be a leader, but you may not even appreciate the people that God has given you. As our spiritual army, you have stood firm, and we will walk this journey together as the government of Kenya and as our religious leaders. Tutafanya hiyo kazi pamoja, na nataka niwaeleze ya kwamba kama serikali tumefanya mipango yote, mipango ya mbolea, mipango ya mbegu, mambo yale ambayo yanahitajika ili tujitayarishe, kwa sababu tunajua Mungu atatupatia mvua na Kenya itakuwa na chakula na tutaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Asanteni sana. As Pastor Lai said, we will pay our debts. And we will make this country debt free, because we need to leave an inheritance for our children's children. And so that the words of Proverbs 13 and 22 can come true for our nation, that we are going to leave an inheritance for our children. Let me also say that God has opened the doors for our nation. I want you to know, because I speak from a position of knowledge, our nation, the doors in the financial systems in the international community were closed for our nation. But I want to give you the good news that now the financial system in the world has opened the doors once more for Kenya. We can now go to any international financial system and ask on behalf of Kenya, and the doors are open for us. We lift up our nation. We pray for each and every Kenyan in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and the whole nation said, Amen.